Okay, thanks. So, so keep watching the camera for us too. But when you say buy and sell bonds, can anybody else remember the word for buying and selling of bonds? Gene. Open market operation. Okay. Open market operations. I'm going to abbreviate that as OMO, open market operations. Okay? Anybody remember any other things related to this or what we call this? What do we call it, Junior? And what does that do? What does the reserve requirement tell you? So that how amount money the bank should keep and how much money the bank can spend as a loan. Good. Okay. 1, 2. Anything else? Sam? Discount rate. Discount rate, what is that? The interest rate that central bank wants to the small bank. Okay. Exactly. And Ken, you gonna tell us something like what we call these? What are you gonna tell us? Tariff. Okay. Tariffs are gonna go on a separate list over here. That is correct. Before we come back to Ken to explain that, what do we call these things? And maybe who does them? Go. Okay. These are monetary. Go. Do you remember who does this? Central bank. Central bank. Okay. Now coming over to tariff. What we need is other forms of this, and also what is this called? Okay. Subsidy is another one. What is a subsidy? Okay, decrease taxes. Good. It's a way to give money to local producers. Ken, back to you to explain tariff. Like the tax that คนที่เอาเข้ามา Import. import Tax on imports. Exactly. All right. Last one, Peng. What is that? Good. This is a limit on products that can be brought in. Okay. What would we call all of these things? Jen? Okay. These are forms of protectionism. All right. I don't know why we left out the easiest step for last. Maybe because it's the first one we did. What is the last set of things that the government can do? Tell me one or the name. Cool. Okay. Say again, please. Fiscal policy. Who is responsible for this? Right. Okay. But this is something, and let's go back, where it's just the government. Whereas the central bank, what's the difference between Treasury doing fiscal and central bank doing monetary? What's different about the central bank? Right? The government create money. Produce. But think about who they are. So one, fiscal policy is government only. Who works with the government on monetary policy? It's okay. Pin, do you want to help? Who works with the government at private banks? Okay. So this is private banks together with the government. This one is only the government, no private banks. So what are the things that the government can do? Fiscal policy.
Why do they tax? To get income. That's their income. Okay, right? Printing money. Okay, this is separate from fiscal policy, but this is another thing the Treasury can do. Printing money, yes, and it's not physical, it's fiscal. Okay. Spending money. Spending money, okay? And can you give me an example? Buy something from another country. What is it when we build like roads, bridges? Do you remember the word? That's okay. To help him out with that. Who? Boss. Okay, that's not what that one is, but that's the other type, right? Social programs. And another infrastructure. Good. And the last thing, I might ask you a follow-up question, Suyang. Okay, borrowing. And if you borrow to spend, what do we call it? Good. Deficit spending. Okay, and crowd, did you just have your hand up? What's the problem with deficit spending? What does it create? Oh, come on, you know. What does it create? When the government borrows and borrows, that creates debt. Okay, Gene? Why is printing money? Why is what? Printing money. It is technically their job, but it's not fiscal policy because printing money is not actually bringing in any income, and it's not actually spending anything. When you're printing money, what you're basically doing is just devaluing your own money, okay? It's not a source of income because all that money you print, it lowers the value of all the other money in the economy. So it's done by them, but it's not actually a part of that policy. It can't be used for income. As we're going to learn soon, the Germans in the 1920s tried to use printing money as income. You'll see what happened. Okay, so young, we're sitting there like you had a question. No? So, here's what you guys are going to do. Now that you know these things, I'm going to give you a scenario, okay? And you're going to have about 30 minutes to figure out which of these policies you will use to solve the crisis. Alright? And let's walk through. You guys can log on to Edmodo to see it, but first, let's just walk through. So, yeah, you can log on to Edmodo, but I'm going to explain while you do. Okay, so as you're logging on, listen to. So here's the situation you have. The people in your country are angry. Alright? It's May 2016 and your country is in the middle of an economic recession. Alright? What you're going to do is read the specifics of this recession. When you finish that, you're going to brainstorm. Okay? What of these policies could be useful? Okay? And you can choose any. I don't expect the groups to come to the same conclusion.
Just like governments don't always come to the same conclusion. Okay? After you brainstorm, then I want you to choose only 3 policies that you think are the most important. So if your government is limited right now to only be able to do 3, which 3 do you think are the most valuable? Alright? From that, you're gonna describe, this is the policy, this is the effect it will have on the economy. Finally, many of these policies cause problems when they're used. And so the challenging part, you have to anticipate the problems that you might face. And this is something economists don't do very well. Governments don't do very well. They make policies, but they don't think of the problems those policies might cause. Okay? So, to show the class, you're gonna make a basic concept map on a piece of poster paper to show your policy. And you're gonna show them to us in about 30 minutes. Alright? So, I've got a poster paper and I've got markers for every group. In 30 minutes. Yes, absolutely. But right now, all you need to do, listen, thank you. Listen, all you need to do right now is just read it. Alright? Take 5 minutes and figure out what the problem is you're dealing with. And then we'll worry about the next step. Yeah. So right now, banks are loaning to each other 5%. One quick thing. So I used a word in this that we didn't use before. It's the federal funds rate. You know what it is. You just don't know the word specifically. So the federal funds rate. It is the interest rate that banks
loan to each other. Okay, and similar to the discount rate, banks will not loan to people at a lower rate than what they can borrow from each other. So for example, if the federal funds rate is at 5%, that means the interest rates for all consumers are going to be at least 5% or higher. Okay, and to lower the federal funds rate, open market operations can be used to lower the federal funds rate. Okay, if you want more details, I'll come around and talk to you about it in your group. Can we use everyone? Or just these three? No, you can use any you want. Trade policy as well. So inflation is normally just caused by much economic growth. Right. What that means is that inflation, if it's only at 2.5%, that's like a regular rate. Okay, inflation is not one of the problems that you're facing right now. Okay, 2.5%, that's not a big problem with inflation. Okay.เราเป็นตัวใช้ได้แค่3เนี่ยอะไรก็ได้สามารถอะไรก็สามารถมีช้อยส์ Why should I just make it แล้วเราเลือกเรามาอันแรกเลย collection is tariff quota แล้วก็subsidy I'm sure you ก็ can. เนี่ย If I just เรา leave อันอะไรเลย that มี sitting there on the board, subsidy it's so easy. collection นิดหน่อยแต่เราแยกไงเพราะมันเป็นเขาแยก policy อ่ะเราจะดูว่าเราเช็คไม่เดียวว่าเดียวเคยมาเราทำกันที It's called a challenge. It should be a little ตอน bit. นี้มันกลายเป็นภาษีนอกประเทศเพราะเราทำเรื่องต่างประเทศอาจจะมีการลดไหมอาจจะเป็น subsidy มันใช้เพื่อแข่งขันกับต่างประเทศไม่ทำให้แข่งขันไม่จำเป็น So that's one idea. What about any sorts of trade policy or protectionist policy would I use? Are there any sorts of regulations that might help fix some of these problems? regulation เราไม่ต้องใช้แล้วมันก่อนเราประเทศไม่เก่งต่อไปเป็น federal เป็น fiscal มี tax spending
ว่าเราแสก แต่ว่าไอ้แต่ถ้าไอ้ตรงไอ้นั่นมันเยอะแล้ว แล้วก็จะมีแบรนด์ we usually just explain these things. So right now is May, like July, August, so in a few months, there could be workers perhaps in the streets if something is happening. So it's not happening yet, but be prepared. นี่คือ spending ใช้ได้เป็น reserve มันคือเปอร์เซ็นต์ที่มันแข็ง monetary discovery เราเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ reserve ratio อะไรก็ไม่ได้คุณจดทุกอย่างประโยชน์ ช่วย วันนี้ไม่ควรไม่ทันไม่ควรเติมมากขนาดนี้แล้วก็โอนนะ ชื่อเปลี่ยน What if it's spending ประโยชน์อะไร What if it's spending น่าจะเป็นวันละ เปลี่ยนเลยเป็นความรู้สึกเลย ราคาตอนนี้ไม่มีขาย ถ้าว่าที่ว่าไอเดียยังจะกิน ก็คือตอนนี้ธนาคารไม่มีขาย Usually in ถ้ามันจะอยู่บน เราดูท็อปเราติดท็อปเลย ก็ยืนแบบต่างประเทศ ก็ increase the tax for sometimes the thing is ฮะ increase with tax คอร์ด who have those people อ๋อ because they know finish reading เลยนะ ภาษีคนรวยไม่ because one person of people who finish that's high it is all the world is like this who is still needs more time just reading. Alright, so you've already started discussing it in your group. Now let's look again at what are you trying to do. Alright? What you're doing is once you've got an idea of what could be done, you have to choose only 3 that you're going to do right now. Alright? And you're explaining why are you doing it, what is the effect on the economy, and could there be problems? Okay? So you don't need a lot of information, but you need to think critically about what will these 3 things do. Now at this point, I don't want you sharing with other groups anymore, because I don't want groups to all have the same answers. Okay? I want you to decide in your own group. Alright? I'll start passing out paper in maybe 5 minutes. Right now, just thinking. finish reading what is your thinking what should we use because it's a problem so one policy cannot be solved because volume money down employee down Why do we have all these problems? It's the nature of economies. When there's a problem with one part of the economy, that usually creates more problems all throughout the economy. These problems are all related. major thing is to bring the money into the market. yes so we don't I think we should try to ไอ้ or change ไอ้ the แค่คนอย่างเงี้ยมันจะได้ผลลัพธ์ยังไงแล้วมันก็จะก่อ just stay the same in the best มันก็เอามันก็เอา people get rich but if we increase the risk no tax เต็มมาแล้ว Alright,
in my opinion I think that this spending which are very in recent we shall increase the money in the economy แต่ถ้าให้เปลี่ยนใช้น้ำแม่บ้านเรื่องเปลี่ยนน้ำเป็นของเหลือแม่บ้านมองว่าคนอะน่าจะเพิ่ม reservation คือ reservation ไม่ได้เพียงเลยใช่ป่ะว่าแบงก์อะเอาส่วนนี้ไปใช้ไม่ได้เลยก็คือยังเป็นเงินมันไม่อยู่ในนี้แต่ว่าถ้าสมมติเรา increase ไอ้เรทอะคนมันก็มีโอกาสที่จะคืนแล้วถ้าเศรษฐกิจมันดาวน์ลงไปอีกพวกนี้ก็จะคืนไม่ได้มันก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกอันนี้ว่าเป็นอะไรต้นเหตุมันคือแบงค์ให้แบบง่ายเกินแล้วคือต้องแล้วพอคนจ่ายคืนไม่ได้อะพวกคุณก็แบบไม่ได้ก็ส่งพวกแบบแก้ที่ต้องมีคนตกธุรกิจมันก็ต่อไปหมดเลยพอธุรกิจตกคนก็เลิกจ้างงานก็ไล่คนออกเลยแล้วอีกคนก็เลยจะไม่ได้ก็เหมือนว่าต้องผ่อนคลายเนี่ยคนไทยก็เฮ้ยมันเหมือนมันพยายามจะได้ของเราของเพื่อให้ของประเทศตัวเองได้ขายให้คนใช้เงินแบบเราเข้าประเทศอะไม่ใช่ใช้เงินเราออกไปแต่มันก็ไม่กระดาษใช้ไม่กระดาษเลยอันไหนก็ได้ไม่ใช้เดี๋ยวก็ใช้เดชโนก็ได้แล้ว we have more than this if we dissolve this way we are the best able to afford more money มาลองเขียนก่อนนะว่าเรียนอะไรบ้างเขียนเป็นตารางก็ได้ว่ามีกี่ช่องวะ3ป่ะ4อะไรวะ5เนี่ยSo that down more money in the bank. Yes, and the bank can. Oh, I see. But we decrease the risk of bank. But the thing is we need to protect more money, right? So I think we should use deficit spending instead of increase. increase the cost of money or มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับที่ว่าเรื่องภาษีเรื่องของที่ต้องมาสีที่เดิมสมองมีเดิมสมองThat's why more is but I think OMO is possible as helpful as เอฟเฟกต์อะค่ะเอฟเฟกต์ก็คือเศรษฐกิจช้าลงแล้วเศรษฐกิจนะSo we get spending decrease theแต่ว่าความเชื่อมั่นมันก็จะไม่ดีไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเป็นคนแล้วแบบนี้ทางคือคนอ่ะแล้วคนมันก็จะมาถอนเงินออกได้แล้วตอนนี้มันคือเราไม่มีตังค์คืน So if you choose opening up the operation, that will be no. they didn't say anything about I think they all know คือเงินกู้อ่ะที่แบงก์มันเอาไปผ่อนที่ฝากมา Another country that's our country by this way in that to give them easier to make the product and sell it easily and มัน rather เป็นการเรียกความเชื่อมั่นก็มีก็แบบก็ต้องอยู่ในของเลยก็คือมันก็ต้องอยู่คือเรามีการใช้แล้วในการใช้แทนเลยแล้วฝั่งนั้นมันก็ว่ามีเส้นสัญญา เราต้องทำให้แบงค์กลับมาแล้วก็ต้องเราต้องทำไอ้นี่ด้วยนะทำให้คนมีตังค์กลับมาจากงานอันนี้พอเป็นเยอะใช่ไหมก็สร้างให้โปรแกรมให้คนมี
มีตังค์ใช่ไหมเราจ่ายตังค์เราก็ตัดตรงนี้ใช่ไหมดูเลยความต่อเดี๋ยวได้ก่อนจะไปสร้างเป็นสร้างสามอย่างก็เลยว่าไม่กินแต่ว่าไม่ชอบกินอาหาร ที่คือมาแล้วก็สร้างเป็นให้คนที่งานแล้ว you be different how can we say that the employee เอามาเป็นคนที่เดี๋ยวความสำคัญกับเป็น อันคือของมันช่วยเป็นไม่เก็บเพื่อทำให้โรงงาน คือเวลาที่แบงค์สรุปแบงค์มันไม่มีตังค์ให้คนทำที่จะมาเป็นคนที่จะมาใช่จะมาต่อนะก็แข่งได้เพราะว่าแบงค์มันนอนไปเยอะอะง่ายเกินใช่มันเหมือน Great Depression ของอเมริกาแต่อเมริกามันก็แก้โดยการยืมหนังสือเราก็จะแก้ตอนที่แบงค์ไม่มีตังค์ให้คนอื่นคนที่มาก่อนดูนะคนเล็กกันเลยไม่สามารถคือเราแก้ที่เราเคยทำเราใช้หามาได้ไปก่อนแล้วก่อนค่อยเลื่อน之后失业率比较大。或者是相信自己的。เรียก IR เด็กพอมีพาริสอะมันมีพาริสใช่มันทำให้ฝั่งเราดีขึ้นแต่เนี่ยมันก็เราแค่สูงก็กับพาริสราคาให้เราสมมติว่าไม่มาเรียกอีก มันก็จะเพิ่มความ ต้องขายของไม่ได้ Don't feel that. ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นพาริสเราก็ใช้เป็นไอ้นั่นเองไม่ชื่ออะไรที่เราแท็กใช่ป่ะ คือแบบ ไม่ชอบกินแล้วว่าของเรารู้แล้วเราก็ยังสามารถอินพอร์ต 如果泰国国是应该像10个人，老板娘10年之后泰国跟รัฐบาลช่วยลดทีนี้พอเราไม่ขึ้นพาริสเราก็ใช้ได้แล้วเราก็ใช้สับซิดี้ได้เอฟเฟกต์คือมันมีเน้นย้ำมากตั้งใจอย่าโกงว่ามันมีต่างคนต่างคือมันเป็นเชิงแบบว่าคือโกงเป็นก็ต้องช่วยให้แบงค์อยู่ได้ไม่ให้มันเสียความช่วยได้แต่ว่าเนี่ยก็เอาไปว่าคือมันไม่มีต่ออันนี้คืออันนี้ถ้าไม่มีการทำมันไม่ได้ไม่มีทาง in this and we think spending increase ratio and decrease the salary but we shall ใช่ใช่โมโรแล้วก็ decrease แต่ถ้าสมมติว่าถ้าทำให้คนที่ไม่รู้ว่าคนที่มันมีเงินไปลงทุนใช่ป่ะมันก็จะแก้อันนี้มันเป็นเองเนี่ยคนที่มาลงทุนใช่ไหมต้องมีประวัติคือมันจะมีกลุ่มคนที่มีเงินอยู่แล้วมันมาลงแบงก์แต่ว่าไม่มีตังค์ไปใช้หนี้กับอีกคนที่เอาตังค์ไปฝากแล้วเสียความสามารถจะมาถอนคืนแล้วก็พอเริ่มมาคืนคนที่จะมาถอนคืนก่อนไม่แต่เราไม่รู้ไงว่าคนไหนเราจะไปลงอะไรคือเราไม่รู้เลยว่าคนจะถอนคือเราไม่เก็บเงินฝากได้เลยคือถือว่าถอนคือเราไปลงต่อคือในสถานการณ์เนี้ยมันเหมือนแบบว่าสต็อกมันดาวป่ะ Okay, raise your hand if you think you need more time to think of your plan. Okay, everybody. Raise your hand if you think that you need more than 5 minutes. Okay, so let's say right now we'll do 5 more minutes and then I'll see again how much more you need. Okay, go. ใช่คนก็โกรธก็คือตอนนี้คนโกรธด้วยไม่แล้วถ้าโกรธอะไรก็จะไม่ได้ไปแก้ปัญหาฉันแบบจับเขาแบบตัดเขาแรกแม่นิ่มข้อเท้าแขนด้วยแขนนี่ก็ใช้ subsidy มันก็ถ้าสมมติว่าอย่างถ้า borrow มาใช่ไหมแล้วก็พอมีคนถอนเงินมาปุ๊บแล้ว subsidies ก็เอาไปให้พวกคนอื่นๆอ่ะมาซื้อของได้มาคืน
ริษัทในไทยแล้วก็ส่งก็เดี๋ยวนี้บริษัทจีนไม่ต้องวางเดาว่าถูกวางถ้าสมมติดูตัวอย่างถ้าอย่างเงี้ยเปิดบริษัทที่ต่างประเทศสมมติอันนี้เป็นข้าวนะคือต่างประเทศIs there anything bad about the current fundraiser at 5%? Well, it means that no one is going to get loans cheaper than 5%. So that means for your average consumer like us, we're gonna probably be getting 7% at like the minimum. So it's not a problem by itself, but if you want to lower interest rates lower than that, you'll have to attack it. แอนติ้งขา ไม่ได้ส่งประกอบในไทยหรือส่งกลับไปนั่นมันเพิ่มคอสอยู่เพิ่มทางคอส ทั้งหมด25%มอเรื่องอะไรมอ spending ใช่ไหมเขาก็เลยไม่ได้ มี different PR ไหม คือมันธนาคารกลางลดภาษีที่จะให้ธนาคารยืมใช่ไหมThe central bank ไม่รู้อ่ะเดือนได้หลับตาแล้วก็สับใช่เราอ่ะเดี๋ยวว่า the spend not spending เดี๋ยวต้องทำโปสเตอร์ใช่ไหมขอไปสบายอะไรมีอะไรต้องincrease tariff they don't increase tariff and that other foreign country and the boost มันส่งand the boost แต่มันจะดีหรือร้าย and the boost of your boost in your market in your economy will be cheaper and the more and it's moreคนที่มีตังค์ก็จะไปลงทุนแล้วพอไปลงทุน you say ไอเดียเกิดแบงค์ละ ไม่แล้วคือให้เซ็นทรัลแบงก์อะก็จะซื้อก่อนขายก่อนย้ายใช่คนก่อนได้ตอนนี้ประเทศเราอ่ะมัน ถ้ามันขายก่อนเป็นคนที่ไม่แต่คือเราไม่รู้ว่าสร้างก่อนแล้วขายก่อนแต่ถ้าเราซื้อบอลเราแค่ทำเป็นเซ็นทรัลแบงก์เราซื้อบอลมาจากแบงก์เนี่ยสมมติซื้อบอลแบบพอเอาบอลมาให้เงินก็จะมีเงินใช่ก็คือได้บอลก็ไม่แต่คือเบก็คิดว่ามันจะคิดลึกขนาดว่าบอลแล้วมันจะไม่มีคนมาซื้อให้ให้คนอื่น increase and make it more แล้วบอลเนี่ย จะเก็บไว้น้อยลงแล้วได้กำไรเช่นเดียวตอนนี้มันเป็นโตอินวีอะไรก็จะเซฟก็ไม่มีเงินให้ ปิดไม่สิว่าคนน่ะตอนนี้คนน่ะเหมือนไม่มีตังค์ใช้ใช่ป่ะพอไม่มีตังค์ใช้คนมันจะไม่ฝากอะไรยาวๆแต่ก็คือประเด็นไอเดียของมึงจะได้ช่วงมันเป็นเหมือนเขาเลยเป็นบอลน่ะไม่ได้เพราะว่าบอลมันจะเป็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินหลัก เป็นเซฟเวสเมนต์ไม่ใช่เพราะว่าเป็นมาใช้Why not using the money of bank to invest? แ
bank is not trustworthy anymore than you ไม่ส่งสินค้าในจีนทำทุกอย่างในจีนแล้วก็ People are not trusting commercial banks. They haven't lost their faith in the central bank and the government. บริษัทของเราทำงานไม่ดี Well, maybe is there a tool that you have that could take people have confidence in banks? Does the government what? Have money? Of course, but you have to tax or borrow to get more. Right now, the government, at current spending, this is what's happening. So if you need extra money, you're gonna have to tax or borrow to get that. And separately, what you're talking about, think, is there something that the government could do about the banks? In America, after the banks caused all these problems, and in Thailand, after some banks fell in '97, the government gets out the cameras and says, we're going to do to fix these banks. They usually do it. You think it's something they can do? ไม่เป็นไรผลิตภัณฑ์เราไม่ได้ขายมันดีแสดงว่าไว เอาคืนไปเพราะว่าแอบ ที่เราขายเก็บเด็กจะใช้เย็นดี ง่ายดีปิดแล้ว customer trust แล้วก็ลดภาษี ปิดว่าตอนนี้นะไอ้เศรษฐกิจไม่ดีอะปิดว่าต่างประเทศใช่ไหมไม่ใช่ว่าประเทศไทยใช่ไหมคือต่างประเทศก็สถิติแต่ว่าต่างประเทศมันก็จะไม่เหมือนเราก็เอาเงินสดเข้ามาเพราะว่ามันก็จะไม่หลักเงินของเราไม่แต่มันก็มันเปลี่ยนเพราะที่นี่เป็นปัญหาแรกแต่ว่าเรื่องของอะไรจะว่าจะเป็นเราเป็นแค่คนเราไม่เชื่อใจในเวลาแต่บอกว่าเหมือนในมีการอย่างนี้แหละรัฐบาลไม่รู้ว่าแบบแม้เมื่อทำอย่างนี้บาบาแล้วก็ไม่ได้ทำแต่ก็ประกอบเสีย First, they try to only if they run into a major problem where banks won't lend to each other. That's a central bank. But the two things you have to do to change stuff that are discount rate. By changing the reserve requirement, but there might be a major risk to theเอาให้เงินกู้ที่ไม่สามารถยืมได้ทำให้แบงค์แต่มันจะโลดาวคือให้ก็ไม่ได้ให้ไว้ก็ไม่ได้แต่ถ้าพอคนจะมีให้ขายบ้าง ก็จะแบบเราดีนะ ตั้งข้อจำกัดว่าจะให้ขายกู้บ้างไอ้คนไอ้นี่ขายเฉลยการเกิดว่าใช้เงิน
understand that some of you need more time. I just wanted to quickly, because a few groups might be starting to make theirs, I'll give you more time next class. But what I want to make sure is clear to you guys is that this is a basic concept map that is showing your policy and the effects. This is not a work of art. It's not art class. It's not getting hung in a museum. Okay? So you are trying to show us as clearly as possible your plan. Okay? It's just going to help you explain. So don't go crazy. Alright? If you're still working, keep working. When people withdraw money from the bank, usually cash. The market is like going down. อะไรคอร์สทีนี้เว้ยเราบอกว่าคอร์สของ recession เกิดจาก You give subsidies to spending ที่มันจากที่แล้วก็ think carefully though. Who do you want to subsidize? Do you want to subsidize producers? Do you want to subsidize consumers? Do you want to subsidize anything specific? เรียกว่าอะไรวะโลนที่แบบไม่มีอะไรก็เลย ของเราแล้วก็เหมือนว่าพอมันเก็บก็มันก็ได้ทั้งคู่ด้วยแล้วมันก็มีตังค์ไปจ้างคนด้วย เขียนด้วยสีแดง3อันเล็กๆไว้แล้วก็โยงไปเป็นสีแดงชั้นเหมือนกับที่การมันทำให้เป็นวางคนเลยแล้วมันก็เหมือนสีแดงเหมือนเราใช้จ่ายกับคนมีคนใส่ยังไงก็ได้ I would say it's not really a social program because you're giving subsidy to ใช่ business. ใช่แต่มันไปซื้อแต่ว่ามันต้องซื้อ So what you gonna I think that we like here that we from the small อันนี้ซับซ้อนนะก็อีซับตัวเดียวคือซับเลยแบบ5 บาทเนี่ยก็เอาไปแบบอันนี้ซับคอนทูเมอร์ใช่ป่ะต้นเหมือ10 บาทเวลาหิวแล้วมันเป็นแบบคือถึงคอนทูเมอร์จะซื้อเยอะจริงแต่ว่าไอ้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเยอะอันนี้ก็ได้ประโยชน์อันนี้ก็ได้โปรฟิตก็ได้ Right, you will be giving money to the very, very rich. That's how they help you. อาจจะน้อยกว่าแต่อย่างน้อยได้ทั้งสองฝ่าย A lot of people are of the philosophy that small businesses create. ทำไมยังไม่ทำอะไรเราไปมันไม่บาลานซ์ก็จะโยงออกมาเดี๋ยวทำเป็นอะไรไม่ยกไม่ recession แต่นั้นจะโยงแล้วโยงเป็น ถ้าเราบอกว่าเราจะลดค่า แล้วก็ What you say is, are you talking about giving a subsidy to all small businesses? ไม่แต่คือตอนนี้กูว่ามันค่าที่ตังค์แต่คือมีไม่พอจุดก็คือตอนนี้มันไม่ตังค์ให้มัน That's what เราไม่ต้องการI'm just wondering because think about it, once the government buys those goods, แต่ละอย่างก็ใหญ่ก็ใหญ่ huge amount of money to pay for all those goods. And if you're the price of those goods, other countries don't want that. แต่ไปนู่นซื้อตรงเนี้ยที่ยังไงมันก็ต้องเอาตรงนี้กลับมาได้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีการ Get a good lawyer. เพราะว่า No, I'm just kidding. It's a good idea that you actually thought of going back toพอคนซื้อน้อยลงค่าเงินก็จะกลับน้อยแล้วก็จะมีค่า where are you going to get more money to buy? แต่
ปินเนี่ยให้เขาคือสองอันเนี้ยโอเคเลย ผมไม่อ่านเก่ง แต่ได้ ทุกอย่างของมันอ่ะ คือตอนเขาดูปัญหาแบบว่า แม่งยาวเลยเชี่ยวชาญอยู่นี่แหละเลยตัวเล็กเล็กอย่างเล็กไม่ยอมใจ ก็คือแบงค์ทำให้ investment go down investment go down ถ้าเศรษฐกิจดีสุดก็ดี จริงๆแล้วมันทำแบบยังไงอ่ะจะเขียนโปสเตอร์เขียนใบไม้แบบเนี้ย ก็เรื่องนั้นตรงนี้แมทมีเรื่องสตินะพวกมันอยากเขียนก็เรื่องนั้นในแง่อะไรที่มันทำให้ที่โยงมาเพื่อน คือเราโบ โยงมาเพื่อนโยงมาเพื่อน ได้เอาเงินไปทำอะไรวะเอาเงินมาจ่ายคืนคนด้วยส่วนที่จะพอแบงค์ให้แบบความจ่ายคืนคนคือเราเองตัวเงินมันก็ต้องเอาเงินที่มันโกโลมาให้เงิน แล้วก็อันนี้โยงโยงมาเป็นไม่ใช่เฟลนี่โยงข้างเลยตรงนี้ฮะแต่ว่าจะเป็นด้านที่สองดีแล้วให้โยง ใครบอกว่าเราจะแก้ไขเราอยู่ฟินแลนด์ไม่ได้ขอที่จะมีตังใช้อ่ะพ่อคนมีตังใช้เราไม่หมายถึงว่าของกูเหมือนกูจะunemployment ขอได้เบอร์ จ่าชินกู้ไงตั้งข้อบอกว่าแบบไอ้แบงค์อ่ะกูพูดไปก่อนเพราะว่ากูโดนถ่ายรูปก็คือกูตอนนี้กูยังไม่รู้ว่ากูจะพูดอะไร บายบอลแล้วก็เร็ว ไม่ไอคนที่ยืนเนี่ยคือแบงค์เลย คนที่คิดว่า ยืนมาให้แบงค์แล้วเราเอาแบงค์เอาเงินไปเอาไปทำน้องแบงค์มาที่จะไม่หรอไม่ทำกับฟันเราเอาเงินมาที่ แต่ตอนเนี้ยมันมองคนที่ดีไงตอนเนี้ยแบงค์ส่วนใหญ่แบงค์เขาไม่เราตอนนี้เปิดใจก็เลยดีใช้แบบแล้วก็ฟ้าเป็นตอบปัญหาแบงค์ของประเทศเราคนเดียวคนเก็บเงินไว้ใช่ปะ Come back and have a seat. So maybe I didn't think of how in-depth of strategies you guys would actually be thinking of. So if you didn't get started yet, don't worry about it. Okay. Next class, I'll give you guys the poster paper, give you some more time to think, and we'll present them next time. Okay? It's not supposed to be easy. The word is challenge. Good. Perfect. What about it? กูแบบอยากได้สองเท่าเลยไอพอนคือโอเคนะกับการที่มีกิจกรรมแบบนี้แต่ถ้าคิดแบบเราอ่ะมันจะเป็นชอบเรียนหนังสือได้ไหมอ่ะแบบ That's fine, but you're understanding the risk. That's good. Okay. Like, any decision you make is probably going to have some sort of negative. Alright? You have to think of which one helps the most and hurts the least. Alright, thank you guys. Have a good day. Bye. Huh? This is like what happened in the Great Depression. This one? It's similar, but I added some. You had some problems. Right, I added some extra layers. Just leave it there. I'll take it. Thank you. ก็ถ้าหากเปิดเข้าไปเราเรียนก่อนไม่ได้เรียนการเรียนจะมาเรียนชาเลนจ์มันเนี่ย
ไม่นะครับ กูก็เพิ่งมารู้ตัวว่ากูก็ค่อนข้างเทแต่เรา BBA เป็นอะไรแล้ว มีเลย กูมีเป้าหมายชีวิตนะจ๊ะนี่ไงอย่างเงี้ยไม่ความชัดเจนมีเป็นว่าจะทำอะไรกูจะเป็นครูสอนเต้นแล้วกูก็จะไปเป็นเฮ้ยกูจะไปเป็นแอร์โฮสเตสด้วยแล้วกูก็จะไปเป็นซิงเกิลกูจะเป็นนักเที่ยวลูก จริงๆอะไรครับเข้าไอ้ที่นะ เดี๋ยวอะไรนะ อะไรนะ บายบายทีเชอร์ Good day, man. การโรงแรม คือนั่นว่าเขาแม่ไม่เรียน มันก็คือมีนะถ้าเกิดหนูพูดภาษาที่สามค่ะ เรียนเยอรมัน ใครลืมใส่ถุง You guys playing in any of the football matches? Next Monday they I don't know they always change Yeah. they say they will our match will be today and then they change again They changed it again because I'm supposed to have a match today too. yeah so you play today right I'm supposed to play the faculty team at 4:20. today Supposed to. so they're not confirmed I thought it was confirmed, but you said your game got No, no. canceled. so maybe it's Why did your game get canceled? I don't know Who told you it was canceled? I think Om told by is a meeting I don't know about that. I hope it's not but canceled. we have match on Monday that is confirmed Confirmed. so Until but school confirmed confirmed until Monday. Alright. Have a good weekend, guys. yeah Bye.